Silakan, silakan. Oke, kita lanjut. Mohon maaf, sempat terputus karena ada masalah sedikit. Kita lanjut.